ucha wa lero pa 14 November 2024 ndikufuna ndikudzutseni amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli nthawi ino yammawa kuti mwadzuka bwanji. Titatha kuona achinambo na wewe, titatha kuona achina Kasongo, titatha kuona akapirintiya, komanso titatha kuona majanjawidi ku dziko lino la Malawi. Tiliko bwanji? Tagona bwanji? Tikuyembekezera chiyani? Ena mwa mafunso amene amalawi tingamakhale tikuzifunsa akhale amene wawa. The Human Rights Ambassadors pansi pa utsogoleri wa Richard Chimwemwe Mphepo, pansi pa utsogoleri wa Happy Gondwe, pansi pa utsogoleri wa Stephen Chimwaza, pansi pa utsogoleri pa Anina Mzembe, pansi pa utsogoleri wa anthu osiyanasiyana, tidakhala tikupanga ma press briefing pano. Mwina mutha kudabwa kuti anthu ena sindidawatchulepo. Anthu alipo, Amtoro alipo, Abenlongwe alipo. Timakhala tikufotokozera zinthu zina zimeneno tikamazifotokoza zimaoneka kunena kuti ndi masomphenya a chinthu chimene chili kuza msogolo. Timafotokoza za ziopsezo zimene atsogoleri akulilika ziko pakati pathu. Nthawi ina ku Blantyre tili pa interview, idafika nthawi ya 1-to-1 interview imene ine ndamene ndidayankhulapo pa wireless ya Zodiac, wa wireless ya Kanema ya Times. Nthawi imeneyo Kanema wa Rainbow akupezeka. Titapangidwa interview, funso limene tidafunsidwa ndilonena kuti kodi zimene mukupangazi cholinga chanu ndi chiyani? Ndipo ine ndidakwanisa kuyankhula kuna kuti cholinga chopangira ma demonstrations, ma press briefing onse amene mukuwaonawa ndi cholinga chonena kuti boma liyambe kuganizirapo kukonza mavuto amene amalawi akukumana nawo. Koma ngati tiziyankhidwa mwachibwana, mwachisawawa, mopanda kulemekezedwa monga ngati ife amalawi, ma demonstrations sasiyika. Komanso tiwakumbuse kuti boma ili lidalowera mademo, chotero ma demonstrations sakuyenera kuyimisidwa pena paliponse. The other press briefing imene tinali nayo, that was 2023. Inalinso press briefing imene timalimbikisa kuna kuti atsogoleri akwena atule pansi udindo chifukwa zimene tidapempha palibe chimene chikuchitika. Ndipo pa press briefing imene ndikakumbukira bwinobwino, HRA ndimenenso imapangisa. Mgulu limenelo nthawi imeneyo tinalimo ndi Stephen Chimwaza, Bambo Ingolosi, Bambo Edward Kambanje, ine Nina Mzembe ndi Irene Maoni. Komanso tinalimo ndi mzimayi wina kuchokera ku Zomba amene tipangoti Mahara Wipha. Tinalimo ndi mnyamata wina kuchokera ku Liwonde amene dzina lake amalimba mu Chilomwe. Tinali ndi anthu osiyanasiyana, Mr. Kandapako tinayenda nawo. Ndipo uthenga umene timapereka kumeneku ndiwochenjeza Malawi Police pa lawlessness imene ali nayo, imene akufuna kapena kuti amalakalaka kunati dziko muno mulowe anarchy. Nthawi imeneyo chisungu chimene timagwirisa ntchito chinali chimenechi: do not bring this country into anarchy. Lisakhale dziko limene likhale lobalalika, dziko losokonekera, dziko limene silingakonzekenso.
chifukwa cha ndondomeko ndi njira komanso maupangiri ameneno atsogoleri athu akuwagwiritsa ntchito. Okondedwa omvera, ndikubwera ndi zonsezi chifukwa chiyani? Kwakhala kukuchitika zinthu zosiyanasiyana m'dziko lino la Malawi, zimene zina mwa izo ena adazitengerapo pa mgongo, ina milandu ili ku khoti kunena kuti amene amaonesa kuti ndi regional governor wa Malawi Congress Party, not wa Malawi Congress Party koma wa DPP, adayankhula akucheza ndi anthu ena kumtaja uko kandi kunsanama uko, kumauza kuna kuti mukaona munthu atavala makakaizi ameneyo muotcheni. Ndipo mwachangu uthenga wokha wongotuluka popanda chikwanje mwa dzina la David Chikwanje atayankhula uthenga ameneyo, uthenga umene unangoyankhulidwa popanda petulo, uthenga umene unangoyankhulidwa popanda machesi, uthenga umene Malawi Police Service idathamanga mwachangu ndi kukagwira a David Chikwanje. Tonsefe tidaona nalowa court kuja kuzomba, imene nkhani yawo sidathe mpaka na lero. Idali nkhani yozizimusa, tidazuzulapo, anthu osiyanasiyana adathirirapo kamwa. Even tikayang'ana spokesperson ku Malawi Congress Party adali nayo patsogolo kunena kuti zimenezi ndi zovuta, zimenezi ndi zoopsa. Ndipo mayi wina atayankhula ku msonkhano wa ku Phalombe wa DPP, nkhani ngati yomweyi inali nkhani yovuta kwambiri imene Malawi Congress Party idawavuta, ndipo adayionano kukhala no propaganda yawo yoyambirira kunati ayigwiritse ntchito. Tinaona propaganda imene ikugwira ntchito, anthu akuyankhula. Nchodabwisa nchona kuti anthu adangoyankhula, misonkhano akhala akuthamanga kupita ku Phalombe, kupita ku Thyolo, kulowera ku Mangochi, kuyenda kupita ku Chikwawa, kubwerako kulowera uku kubwerako. Sitidaone kena kalikonse kameneno kadaonesa kunati zimene adayankhula anzawowa zidali likuthekera kobweretsa chisokonezo chimenechi. Koma lero Amalawi mutha kundisimikizira kunena kuti kwagwa vuto kuno ku Malawi, vuto limene tikakhala chete nkumalingalira titha kuona kunena kuti tinkanena zija lerolo ndi zimene zizi. Ndimafuna ndipereke chenjezo ili kwa Amalawi anzanga, kaya ndiwe mchewa kwa Nsundwe, kaya kuchokera kwa Mbwatalika, kaya kuchokera mu 36, kaya kuchokera mwa Senti, kaya kuchokera mu Nchesi, kaya kuchokera ku Dowa, kaya kuchokera ku Mchinji, kaya uli mu Kasungumu, kaya ena muli mu Nchisimu. Ndimafuna ndifunse komanso ndikuyankhula ndi inu Amalawi nonse akufuna kwabwino. Ndikati Malawi yense amene ali wakufuna kwabwino, ndikuyambira iweyo mkazi wake wa munthu amene anatenga chikwanje, iweyo kholo lake la mwana amene watenga chikwanje wavala maski, komanso iweyo wachinyamata amene uli pamenepo ndikumapanga zinthu zoyerekebwazi, zinthu zotumbwazi, kuna kuti ukutenga umoyo wako kukhala pati. Makolo ana amene wawa anawa akamapachilidwa galimoto ma 1820, ma minibasi, kumaona kuti iwowa ni mabouncer, ona kuti athakuletsa kuyimisa chilungamo kunati chiyende ngati madzi, koma iwowa apindule polandira ndalama zimene asokoneze nazo mtendere umene uli mdziko lino la Malawi. Makolo mukuganiza bwanji? Azikazi wawo anyamata amene wawa, azibambo amene wawa, osokonekera mitu amene wawa akuganiza bwanji? Ana anu amene muwasire azikazi wanu mutati mwakumana ndi ziphinjo mukuganiza bwanji? Ndikuyankhula mawu awa chifukwa zinthu zizikuoneka kukhala zophweka,
zinthuzi zikuoneka kukhala zinthu zophweka ndi za simple, koma zinthu zili kuthekera kuononga dzikoli osakonzekanso. Abale anga akwansundwe, ndimafuna muganizire chinthu ichi, kunena kuti khalidwe limene mwalionetsa inu akwambwatalika, akuchezi sewasalimawo, akudowa, khalidwe limene mwalionesa ndi khalidwe lovuta. Ndipo Amalawi tinayenera kumalingalira kunena kuti kodi khalidwe limene likubwera chifukwa chani? Khalidwe lisili kubwera lero mmene afotokozera anzathu a Boni Kalindo, mwina mutha kudabwa. Khalidwe ili silidayambenso ndi DPP monga mmene afotokozera a Boni Kalindo. Mwina kwa ana anzanga amene tabadwa 1995, 97 ma 2000 titha kumaliona kuti khalidwe ili la DPP, hayi khalidwe ili la UDF, khalidwe ili mwina ndi la nthawi ya Joyce Banda, sitinaoneko zimenezi. Khalidwe ili is a continuation ya system ya Malawi Congress Party since independence in Malawi. Ndikufuna mubwerere mbuyo pang'ono mulingalire kuna kuti kodi Malawi Congress Party imapanga chiyani, ikumapanga zimenezi zidatha bwanji. Itakhala zaka 31 ili mboma ikulamula, Malawi Congress Party inamera mapiko. Wina aliyense ameneno iwowo amaona kuti ndi chipinjo kwa iwo, amathana naye pomumanga, ukamujesa kuzowera ng'ona, powaotcha kumene anthu, ndi kuwapanga zipongwe zosiyana-siyana. Zitsanzo tili nazo chifukwa ndi wanthu amene safuna kutsutsidwa. Malawi Congress Party zimenezo idapanga. 1983 ndi imfa za nduna zitatu zija, kuphatikizapo phungu kumwanza Thambani. Koma pambali pa zimenezi taonapo ife gulu la Ng'omayo Mwalo, taonapo ife enafe tamva kuphedwa kwa Chipembere, tamva gulu la Otto Chirwa. Zimene zija sikuti zinali zinthu zoona kuti zimangochitika, ndi chifukwa chonena kuti mu system mwawomo muli wanthu amene amakhulupirirabe kuna kuti kuthana ndi wanthu koma achose miyoyo yawo ndi cholinga chonati akhalebe pa mpando. And ngati pali chinthu chimodzi chimene chidapangisa Malawi Congress Party kukhala zaka 31 zikulamulira, ndi khalidwe ngati limene lili lonena kuti tikachokapo timangidwa. Ende Amalawi mundikhulupirira inu kuna kuti president woyambirira wa dziko la Malawi Dr. Hastings Kamuzu Banda atachotsedwa pa mpando, kumene adathera iwo kulandidwa chuma chawo, kumene adathera iwo ndi kumangidwa kuna kuti azikhala kumudi ndende ya nyumba chifukwa chonati anakula kale. Koma akadakhala wamphamvu ulendo unali wa kundende, life imprisonment. Komanso titha kusimikiza kuti that life imprisonment ndimene idapangisa kuti mu 1997 amwalire, chifukwa anali munthu mmodzi amene amayang'anira, munthu mmodzi amene amasekerera osatira kapena nduna zawo kumapanga zonyasa mdziko la Malawi, anthu kumaphedwa, anthu kumapita kumakako, anthu kumanyesedwa kung'ona. That was Malawi Congress Party. Mutati muyang'ane kuti chifukwa chani mapanga zimenezi, leadership yawo imapanga zimenezi chifukwa chani. Nduna kunali kuba kwa zaoneni, president anali atakhalira machimo osiyana-siyana, kufikira unati timayonena ife kuti mmanja mwawo muli mwazi. Zimenezi zimachitika mzaka za Malawi Congress Party mzaka 31. Zaka 31 kuti tichoke mmene muchi zidatengera anthu kuyenda mwa pansi, kutaya mapepala mu ndege, kutaya mapepala magalimoto, ndicho linga chona kuti khalidwe ili lisinthe. Ndi pamene timaona 1993, 1992 kukonzekera zinthu, 1993 referendum, 1994 kuvota
kwa matipati. Koma chidachitika nchiyani mdziko la Malawi? Anthu onse amene anali ankhanza anakhazikitsidwa pansi pa ulamuliro wa Youth League komanso Malawi Young Pioneer, imene Malawi Young Pioneer inali yamphamvu kwambiri kuposa Malawi Defense Forces. Zida za mphamvu kwambiri zimapezeka ku Malawi Young Pioneer, kufikira kunati anali ndi base yawo pa Kamuzu Institute for Sports imene inaphulitsidwa mu nthawi ya Operation Bwezani. Nthawi ya Operation Bwezani anthu ambiri adavutika, asilikali ambiri a Malawi Young Pioneer, a Malawi tokatoka adaphedwa chifukwa anali ndi zida zambiri zimene amakwanisa kuwukira angakhale Malawi Defense Force ndi wina aliyense amene amalimbana naye. Zidayamba bwanji? Zidayamba mmene zililimu. Tikuchokera ku system yovuta kwambiri, system yopsa kwambiri, imene system yo nthawi imeneyo mabishop athu adayiyambisa, a Dr. Bakiri Muluzi adayipitiriza. Ku Malawi Defense Force kudatuluka anthu olimba mtima kuna kuti enough is enough, Malawi sakuyenera ayende monga mmene akukhaliramo. Lero anthu omwe aja amene tinali nawo mu 2019-2020 pa ma demonstrations onena kuti dziko la Malawi ili laipa, lavunda, tiyeni tilikonze. Anthu omwe aja amene amathyola mashopu, anthu omwe aja amene anaswa bata, anthu omwe aja amene anaotcha ma department aboma ku Karonga kuti, anthu omwe aja amene anathyola FDH Bank, omwe aja pano panso apanga advance chifukwa nthawi imeneyo malegeniwo kunalibe, amangotchulidwa ndi azisogoleri kunati tigende apumbwa, amene lero lino atsogoleri onse kulibe, asogozedwa apita. Lero anthu aja ndizomvesa chisoni kuna kuti boma limene timaliyembekezera ndati lisintha, boma limene linalowa ndi ma demonstrations, mzawo amene anali pa mpandopo wololera kumatha kuona kuna kuti doing demonstrations is constitutional, amatha kuwazemba kuti ma demonstrations akuyenda sewa kuti iwo ndikudusa bypass. Ife amalawi ndikumayankhula mmene tingayankhulire waopa, watawa, wadusa ku bypass, koma munthu uja ndizoona amafuna mtendere. Anthu kumamacha, nkumathyola, ndikumaba, nawo asite kubalowera mbali nayi ma propaganda ndikumaponda katundu wa inu ake. Lero omwe aja akukanika kuvomereza kunati dziko la Malawi ndi dziko la mtendere, dziko la Malawi ndi dziko limene linayenera kukhala ndi ufulu wololerana kukachitidwe ka zinthu. Dzulo ndikukaona kuna kuti dziko muno mwatuluka zikwanji. Amayi ndi abambo ndimafuna kufotokoza ichi kunena kuti Mulungu akamusankha munthu kuna kuti uyu ndamene azatitumikire, Mulunguyo amakhala wangwiriziza. Akungwiriziza bwanji? Amangwiriziza pompasa moyo wautali kuti umoyo wake uzakhale umboni asadafe ku mtundu wa dziko kapena ku fuko la anthu. Mulungu akangwiriziza msogoleri amene wamzoza, angakhale anthu atanyamula zida, zida zawo sizigwira ntchito. Ndidaonera pa Davide ndi Goliath. Ndikuti Mulungu akamugwiriziza munthu, angakhale anthu atachita makani mwa mtundu wanji, angakhale kutakhala maupo a mtundu wanji ofuna kumusakasaka, kufuna kuthana naye moyo wake, koma chimene chimachitika ncho chonena kuti zinthu zonse zimafika pa mbalambanda. Nchifukwa chake kudakhala kukusemeredwa milandu yosiyanasiyana kuyambira mu 2020-2021 against Professor Arthur Peter Mutharika. Koma Professor Arthur Peter Mutharika remain the survivor of all these allegations. Pano kuli ziwembu zosiyanasiyana, lero ndi izi ena agwidwa manamba lawo kuna kuti akupereka mautenga ofufuza ku nyumba ya area 10. Pano ndikudusa pa Mtunthama,
galimoto ya former president yaenda motere, pano aima akuyankha mafoni. Wopanga zimenezo zomvesa chisoni ndi wachinyamata wang'ono, wachinyamata amene anayenera kukhala ndi tsogolo, wachinyamata amene anayenera kuona kunati moyonso wa munthu umene ine ndikupumawo, moyo umene ndikundipangisa kumapereka ma information amene wawa Mulungu akundisungira ndi cholinga. Lero wachinyamata ameneyo ndikukhala opereka ma information. Tifuna tithokoza chitetezo kwa Ford uko, ku DPP uko, ku UTM uko, ku UDF uko, amene munagwira ntchito yomusaka mnyamatayi atapezeka mwaupo mwaukambelembere pa gulu lanu. Cholinga chonati zona zake zionekere, ndipo pano zafika pa mbalambanda. Funso nkumati, kodi wapolisi ameneyi ali mbanja? Wapolisi ameneyi ali makolo? Wapolisi ameneyi adalumbiradi kuteteza ufulu wa Malawi, kuteteza dziko, kapena adalumbira kupanga bleach the peace and the order of our country? Amene akumutuma ameneyi cholinga chake nchiyani? Ndi zinthu zomvesa chisoni kwambiri. Ndipezerepo mwayu wofuna kuteteza kagulu kena ka wanthu kanali pamalo ena nkumakambirana za Richard Chimwemwe Mphepo. Inetu ndili mulilongwe momwe muno, ineyo sindikukuthawani, sindikukuopani. Whatever it is the plot against me, chifukwa chonena kuti mwina ndakupangana expose pa zimene ineyo mumafuna kuzipanga, zimene zimayika chakudya chanu pa tebulo. Ndikumaona ngati zimene zozo it will be a threat to me. Maganizo amene omwe achose, it is no longer a threat to Richard Mphepo. Mukungozivutisa, mukuzitayisa nthawi yanu pachabe. Ndidakuuza ni kunena kuti ngati kunali wanthu amene anayenera kutenga upangiri ndi ulangizi ndi a President Lazarus Chakwera umene ife timayankhula. Ngati kunali wanthu oyenera kutenga upangiri ndi ulangizi umene timapereka ndi Malawi Police Service, imve zimene ife timayankhula kuti akuononga ndi ndani. Koma m'malo mwake tikuda chilungamo ndi kusata chisalungamo. Nzosadabwisa chifukwa ngakhale Bible lidafotokoza za zonsezi. Mukazaziona izi zikuchitika, tudzulani maso anu muone kuna kuti nthawi ikupita kuti. Anzanga anayankhulapo kunena kuti Malawi Congress Party ngati pali chinthu chimene anayenera kuchisamalisa kwambiri ndi masiriziro a ulamuliro wawo kuti adzakhala otani. Pamene dziko lafika yapo, anthu akufuna afotokoze election is a process, si chinthu choyamba lero. Kubera zisankho is a process, sungangoyamba lero kubera. Nchifukwa chake ena akupezeka ndi ma ID kunkotakota. Nchifukwa chake envelope yaikulu ya ma ID anthu boma la Salima yagwa anthu ndikutola atsikana atagwesa. It is a process ndithu. Now zinthu zozayambika kale kukhala ndi ma irregularities lero. Ma irregularities ayambika lero. Ndi anthu akufuna mukonze zimene zija lero. Ndikumakapezeka kunati oteteza zinthu zonyasazo achuluka kwambiri ku dziko la Malawi. Ine ndikadakonda adzipani zotsutsa mmene mwayankhulira Mai Joyce Banda, mmene mwayankhulira a DPP, mmene mwayankhulira a Ford, mmene mwayankhulira a UTM, mmene mukuyankhuliranso a UDF. Zipani zina munayeneranso muone chipani cha Mbewe, munayeneranso muone chikuchitika chindi chani, chifukwa pamene pafika zinthupa zafika ponena kuti electoral process imene idayamba kalembera amene adayambayi anayenera ayimitsidwe kayi. Ayimitsidwe, madete azazisankho ayimitsidwe mpaka izi zonsezi titakambirana ndikupeza solution imodzi. Amalawi anzanga ndidayankhulapo pano kunena kuti Mai Annabel Ntalimanja ameki chair. Maiwa ntchito imene akuigwirayi ndi ntchito imene akugwirira chipani, ndipo masomphenya amene Aboni Kalindo, Abakiri Muluzi TV,
amtanyiwa ine komanso a opposition timakhala tikukuuzani zimene zikuchitika zija pano mwayamba kuziona. Timati tikayankhula zokhuza kumeki, tikayankhula zokhuza NRB, tikayankhula zokhuza ma processes azisankho mmene zikuchitikire mdziko muno, amene amathamanga kukayankha na Minister of Information not ameki. Ndeti mafunsa asangwani mwafulirwa kulibe kuti angayankhe zimenezi, koti mneneri ku NRB kulibe kuti angayankhe zimenezi. Yankho amalawi talipeza pa 13 November 2024 kunena kuti Malawi Electoral Commission ndi bungwe limene likuyendesedwa ndi achinyamata a Malawi Congress Party. Ndi chifukwa chake adakhala ndi mphamvu zotutana anthu magalimoto ochuluka kwambiri kuchokera Mbwatalika, kuchokera Kasiya, kuchokera Nsundwe, kuchokera Dowa, kuchokera Munchezi, ndi kukatseka ofesi ya meki, ndi kutenga zigawenga zina zazikwanje ndi kukazisiya kumene koko kuteteza kunati mayi Anabelo Ntalimanja asayankhepo, wina aliyense asalandire kalata, koma iwo agwirebe ntchito mmene alilimo. Zimene zikuperekano mafunso kuna kuti kodi zonsezi amalawi tikuziona? Ma international observers, are we able to see what is happening in our country, Malawi? And when you are talking of Malawi Congress Party doesn't, accept and recognize democracy in our country, are we at the wrong side, or we are saying something which is effective? Panopane pamene amalawi mudziwe kunati Electoral Commission yathu kuno ku Malawi ndi ya Malawi Congress Party ikuyendesedwa ndi chipani tsoka ilo achipani cha DPP amene amaoneka kunati nawonso atakuyikamo awo ma commissioners. Ayika commissioner amene wakhala chintabwalala chifukwa cha ndalama ndi kumalolera kuti electoral process iwonongeke chifukwa cholandira ndalama za nkhani. Ndi zinthu zomvetsa chisoni. Wina amandifunsa kodi chisankho chimukuchiopa a DPP, mukuchiopa chisankho cha UTM? Nkhani ndiona kuti chisankho sichikuopedwa, koma ngati ma irregularities ayambika pano kolembesa zisankhoko ngati ku Blantyre Girls kukupezeka ma irregularities lero, kuna kuti anthu ali mu phase 2 koma kwazo ati asaineza phase 1 imene phase 1 yosakuidziwa amene wasima irregularities. Tinayenera tifike pa chizalo chenicheni chokonza mavuto amene tili nawo ku electoral process yathu, chofuna kuchosa anthu amene akuoneka kuti ndi adzipani bambo mpesi achokepo, mayi Anabelo Ntalimanja apange paveway. Kodi chikuakanikitsa ndi chani kuti asapange paveway, kuti anthu awafufuze bwinobwino? Chikuakanikitsa ndi chani? Chifukwa chonati pamalopo aonongerapo. Smartmatic machine imene ili ndi wanthu ochuluka kale amene avotera Malawi Congress Party akudziwa kunati kuti akangoichosa Malawi anthu sakuwafuna, ndiye kuti iwo zawo zathera pompo, anthu azakhala akumangidwa. Ndichenjeze inu a DPP, a Ford, UTM, UDF, PP imene mwamba nokuonekano kumene muli sopano. Dziko la Malawi ngati tikufuna kunati litukuke lipite patsogolo, liyambe kugwirisa ntchito malamulo mwa ndondomeko yake yokomera nzika za dziko lino. Koma tikamati tikusintha atsogoleri, ndikumasiya atsogoleri akuba, ndikumachinjiriza ifata ali ndi chuma, dziko la Malawi silikupita kwina kulikonse. Masomphenya a 2063 amene tikuwayikawa omayikira azisogolera amayi zaka 70 zaka 80 ndikumayikira 2063, iwo osakafikako amwalira in the process, iwo osakafikako president utha in the process. Kubwera ena ndi mayankhula zimene zizi, kubwera ena azatenga pamene popo azayambaso zawo za nyuwani 2063 ipindulira Malawi. Ino apulani Malawi uchitsiru uwu mukuyenera muziuona. Tizikhala anthu oganiza. We need to remain focused pa zimene tikupanga. Mukamba bwanji za 2063 imene ukudziwa iwe sukafikako. Nzeru zongofuna kuna kuti tizilemerese tokha amalawi akhale anthu ovutika. Ndizomvesa chisoni kuna kuti azidziko
tikulephera kupeza kutesa mavuto anjala, anthu kumadya ziteze, koma boma the whole machinery kumapanga connive ndi polisi, akamajeketi ali mmenemo ndikumakagula zikwanje, kumakagula mareflector, ndikuwapasa anthu, ndikumayenda mtawuni, ndikumaopseza anthu ndi zikwanje, polisiyo ili pomwepo ndikumangoyang'ana. Mayi Jesse Kabwera ndinomvesa chisoni zinthu zimene zili zoonekereratu kuti anzanu apanga zionesero, ino ndikumakatuta anthu ndikuwapasa zikwanje nokha ndikumanena kuti a opposition atuluse umboni kuti anthu ndo MCP. tsiku lina anthu adzakwera galimoto ndikupita kukapanga zosokoneza, koma kuzobwerera kwawo sazazipeza, chifukwa Malawi nayenso amatopa. Ndiye akazafika kuti watopa musazamone ngati wachabe, kuzatuluka mabazuka amene azapopole galimoto zimenezo, amene azamwazi anthu azikwanjewo, amene azamwazi anthu amalegeniwo, makwawo ndikukhala mitembo ngati mbalame. Chifukwa zimene zachitika Zulu zaonesa kuna kuti nthawi ina iliyonse Malawi mutha kuchitika civil war. Ndimafuna ndikukumbuseni cha Malawi kunati zimene zachitika Zulu tisadabwe nazo. Msogoleri Paul Kagame ni msogoleri wa dziko lino kapena ndati president wa dziko lino adatumiza wachikulire wa polisi kuchokera mdziko la Rwanda ndi kukaphunzitsa a Malawi Congress Party kuchita changu mnthawi ya zionesero. One of the system inali yogwiritsa ntchito zikwanje zimene amatchula kwawo kuti the machete. Ndiye mukaona zikwanjezi muziona ndi msogoleri wathu adalola kunati anthu amene abwere mdziko muno adzaphunzitse mene angamagwirisire ntchito zikwanje mwachangu. So this is the Changaishi, the Njanjawidi, ndima anthu amene anaphunzitsidwa. So kairo ino anzanga munchesi nyumba zanu zikudziwika. Inu amene mastenga tovuta munchesino nyumba zanu zikudziwika. Ni mavuto anje amene mungafune kuwayika azikazi wanu, ana anu. It is quite unfortunate kuna kuti tili mudziko limene msogoleri atakhala mbusa koma pa ubusa wake ndikukhala mbulu. Mimbulu yeniyeni. Is this the way Amalawi timafuna 2019-2020 kuna dziko tilike pamene pa? Tikafusa Dr. Bakiri Muluzi nthawi imeneyo kunalinso nawonso anyamata awo amene amayika malodi block awo nthawi imeneyo. Chifukwa ayankhulapo apapa Bambo Kalindo kunati sisidayambe ndi awa koma ife tifuna tiakumbusenso. Bambo Kalindo kuna kuti nchitidwe uwu sikuti udayamba ndi DPP ya. Nchitidwe uwu mukumbukirenso kumene mukuchokera, unayamba ndi Malawi Congress Party. Nchitidwe uwu unabweranso ndi anyamata a UDF. So it's a continuation, it is a process imene ikungofunika mindset change. Ndimalize ndi mawu amenewo kuti this process ikufunika mindset change. UDF anali zina lawo anali ma Democrats, ma young Democrats. Taonapo ena akumwalira momvesa chisoni kung'ambika ma young Democrats. Tikuchokera ku Youth League, tikuchokera ku Malawi Young Pioneer kucha. Atasinthana ndi anzawo so abwera ndi mphamvu. Anabwera ndi machani kodi makadeti. Lero tikumva kuti kuli chani? Tiliso ndi ma Youth League amene akwena azimachani town mundizi kwanje. So tisamayi wale zimenezo kunati anayamba siyawa. Iyi aiti akumbusenso a president yanga. Kunati adayamba zimenezi Malawi Congress Party. Malawi Congress Party changed it to Young Democrats. Young Democrats to Makadets. Koma zonsezi zikwena zipangidwe condemn. Sizoona mdziko la Malawi kumapanga nyasi ngati zimenezi. By then Malawi Young Pioneer kuma Youth League amene wawa amene amatsogolera ndi the late John Zenas Ungapake Tembo. Ndikukumbuseni mawu awa. Chizungu chimene adayankhula ku mkumano wina mu 1992-1993. Bambo John Zenas Ungapake Tembo adayankhula chizungu ichi ali pa meeting yawo. Mabishop atawanyakaza adayankhula kunati what shall we do for them to fear us?
muchimve chizunguchi. Mawu ochokera pakamwa pa John Zenas Unga Pake Tembo anayankhula chizungu ichi angakhale pa siku la chiweruzo Mulungu kumwambako akukumbukira. Adayankhula mawu awa, what shall we do for them to fear us? Ati tingapange chani ifeyo kuti anthu awa atiope? Ndiye kumayankhidwa mayankho, tiyeni tiwape gulu la mayihilu la manja nkosi, tiwakozere mabishopuwo. Zimene zizi amayankhula ndi Kumalawi Congress Party. And Kumalawi Congress Party kuli buku limene malamulo awo sililola democracy. Malamulo amenewo angakhala achakwera adawapeza na amene adawavala. Akamapanga zawo amawayitana, tabwera na president munakhala pa mpando ngati wa Malawi Congress Party, tacheuka ntayang'ana ndi buku ili kuti chani. Chimenecho chimene chimalimbisa mtima kupangira nkhanza Amalawi. Mwakoma nonse, mukhale ndi mawa opambana. Koma ndakukumbusani kanthu kamodzi, kuna kuti ngati tinali ndi president amene amalolera ma demonstrations, president amene amatha kutukwanidwa munthu osamangidwa, president amene waphedwa munjira zosiyana-siyana, ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Koma Professor Arthur Peter Mutharika adasungidwa ndi cholinga. May God bless you and have a lovely morning to you all and stay blessed. Malawi wathu ndiye mweyi ndizoona, boma ndilo mweli, koma chimefuna tichose ndi chipani chimene chikupanga nkhanza mdziko muno. Boma ndilo mweli, mufune musafune, boma ndilachani la Malawi. Siti kuti chipani ndi cha Malawi yayi, no, koma boma ndi la Malawi. Ambuye akudaliseni, mwakoma nonse, zikomo kwambiri. Club Junta, building better Africa.